Iti Masakbayan. Maligayang pagdating sa Timasakbayan, ita papagayam. Nakadanon tayon, Celia, ading ko. Dumsaag tayon, iti kasta. Makita mo't tinagatan ko abalay kandaga. O sige nga, Rod, Manong Eduardo. Wow, nagpintas mo to'y napilim abalay, Manong. Saan laday ta? Naglawa pa ito'y daga. Mabali mo tagtara kani tagduduma adingwen. Ken agmulay tinaduma-duma anateng. Ken prutas, iti asidag ti balay mo. Talaga, dito'y tinapilik apagyanan. Gaputan na ulimak dito'y. Kat itata nag-retire ako iti trabaho kas may sa profesor iti universidad. Agmula, kaya nagtara kayo naklangan kadag iti dingwen. Day talangan ti ramidak ita. Ay namanong nagbaligi kang agpaiso iti biyag. Hangam awan mo't asawa ken anak mo. Naimbaglaengen tadadag iti kakaanak ka makadkadwam. Idi adda ka pay lang dito'y syudad. Hangam ita, dito yung probinsya ti pagnaedam. Awanin ti kadkadwam dito'y. Mumati makagapo, no apay asanak ang asawa, ading ko. Ken maysa, sa anak mat ngagmay-maysa. Gaputa adamat ni Isadora. Tinabayagan nga agtrab-trabaho kas babaunan kanyak. Isungawan nga ron ti pagdanagam kanyak, Celia. Aduyang ti impatimplayo a kape, Sir Eduardo. Agyaman na kay Isadora. Awan gayam. Awan ka di tinalipatam kadag iti gamit, iti inyakar ta dito'y farmhouse. Ay, awan, sir. Sakbay ang nagbiyahe tayo. Insaganak amin dagiti napatag nga alikaman yaw. Nasayaat nga rudno kasta. Intun malpas ka nga agdalos dito'y balay. Kuyugan nakamapan ije market. Agatang ta iti abasto dito'y balay. Sige, sir. Ilistak dagiti masapsapol tayo. Iti kasta, alisto tayo ang makagatang. Sa dino tinapanan niyo, mami. Apay nga itakayo lang nga nagawid. Simuro tak kinitito mga Eduardo di probinsya, iho. Kayat ko ngamin makita ti kabarbaro abalay na. Iso nga itaakla na kaawid. Kasta ka di. Ay, sayang. Sa anak man la nakasurot kada kayo. Tapno nakita kumamot ti balay ni Tito Eduardo. Sana bali, iho. Tentun awan klasem. Sumarungkar tanto iti ayan na. Ha? Ay, sayang, mami. Successful ngagpaiso ni Tito Eduardo iti biyag. Iso na lang. Tasaan anaadan iti asawa ken anak. Madamag ko man laang, mami. Apay kadi asaan anang asawa ni Tito Eduardo, idi kaububingan na. Ay na, iho. May mayat no isu amis mo ti pagdamagam into nagbakasyon ka di farmhouse. Iti kasta, adan tumot pagin nistoryaan nyo adwa, Ay, nagadumot ti tao dito'y palingkay. Danda ni saan tayo ang makapila, sir. Ay, huwag nga ron. Hanggang sa nabalay. Basit lang tigatangan ta. Awan na miti ako. Mabisina po na yan. Iso ang mabalik ka. Ay, awan ti ba itag ko makan? Ay, una yun. Saan ang kamakalak? Pasagsalin magtulog namin. Nagalasmat ng titrato di babae iji bulsa. Di naman lakaasyan. Ay, huwag nga agpaiso. Ay, mabitlaan nga. Tasit gak ida. Tulungak tay bulsay. Ngaung tantay tendera. Pangasiyo ko mamanang. Awan ngamin pangalaki ti kanak. Uray na day talang ti maitulong yu kanya. Talaga ka di asaan ka makaawat, ha? Kunak lang arudan nga awan ti makan ama itad ko kan ka. Ay, unay matan, tikasta nga aramid mo. Gumata ha? Saan ka di amaasyan ito, ubing? Makitkitam lang arudan ti kasasaan. Kastapay ti panang tratom kan kuana. Ha? Umay kabalasan. Sumurot ka kada kami.
Mapantayo gumatang iti makan, at no makapangan kan. Umay kan. Agyaman na kiti pa ng tulong nyo kanyak, sir. Kan agyaman na klaunay kadagiti makan nga intedyo. Awanan yaman na balasang ko. Ewan gayam, anya tinagan mo. Danica, sir. Siyak mo't ni Eduardo. Sa dito tayan dagiti dadakkel mo. Apay abay-bay anda kang agmaymay sa ije palengke. Idinto takas dati kasasaad mo. Ulila akon adamang, sir. Nabit lang anatay ti inak, gapu iti sakit. Timot amak, pimusay edi talupay lang titawin ko. Jak mat amon no sa nino a lugar ti ayan dagiti kakabagyan mi. Gapu ta sipud ubingak, saan kami mat a nagbakbakasyon iti ayanda? Kasta ka di? Ano kayat mo? Dito'y kanyag na ed. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Kat no bilang adda ka sa pulam, ibagamlaan kini Isadora, ti babaunan dito'y balay. Agpayso, sir? Kaya't yung agyanak dito'y balayo? Angam, nakababain mat. Gaputa mainayo nakpay nga asikaswen nyo. Awan, tinas ka na pagbainam, balasan ko. Gaputa dakda kami lang kini Isadora dito'y balay. Kansan mo panunutan apas asikaso ka. Gaputa dagiti kasken ka. Ado, ti kabala na nga aramidan. Nga uray, no saan da makakita. Sa dino ti papanam, dino adin ko. Nakasukat ka mat? Agaw-awis dagiti gagayem ko, ama paniti kasino manang. Anya, kasino manan? Aging ga kadi itakat saan mo pay laang anaikat day taabisyong? Anya ngamin ti bibiyang mo ayan, wag kasino ak. Saan mo ba ta kwarta ti gasgastusak? Uray pay. Saan ka kadi amasayangan kadagiti kwarta magastos mo iti panagkaskasinom? Day tangamin ka tirigat na. Tana-spoiled ka launa isipod ubing tayo. Maipapaay amin akayat mo. Abay, umapal ka? Kaputas siyak ti paborito nagiti dadakkel ta? Awan tinasken nga apalaken kadino. Gaputas siyak, kabaelak ti agtrabaho para iti bagik. Magatang ko dagiti kayat ko agatangen. Kat si Kangay, day talamang namnama ti maitad akwarta ti ammom. Awan na pulos ti diskartem iti biyag. Iso asininaan na kanjay asawam. Wow! Nagpipintas dagiti kaos a ginatgatang ni Sir Eduardo para ken ka, Danica. Agduduma ako layo. Adda nalabaga, adda puraw, ken daduma pay akulor. Tao mau, nagpipintas danay. Ni manang Isadora man. Kasano ang makitak dagiti kawas ko? Kat saan ko nga rod ang makita? Kamot. Iso nga rod nga dak ditoy. Apan nakamatam. Tapno iladawan ko kan kadagiti kulor ti badong. Sa bagay matkit di Madamag ko man laeng, Danica. Makakita ka kadi di ubing ka? Saan, manang? Jack pulos na padasan ti nakakita. Sigun iti day dinanang ko. Nayanakak abulsak. No pay kasta, insursuro nakadagiti simple at trabaho. Kas ko maiti panagkupin iti bado. Kan, dadumapay analaka at trabaho. Mami, bakasyon mi itan. Mabalin ko kaditi agpasyar iti ayanda tito Eduardo? Ay katun iho. Intun bigat matlaang, mapantay di probinsya. Takayat kumat asarungkaran ni Manong Eduardo. Ijayak pa'y lang agbakasyon, mami. Total, mabayag pa'y matiklasek. Ala iho, sikalat ti makam mo. Basta di mo lakit di ikan iti sakit ti ulo ni angkel mo, Iti kasta, saan ngagparikutken ka? Un, mami, kaano pa'y aya nga inikak iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo? Uray damagin nyo kan kwa na. Good buyak.
Isu nga awan ti pagdanagan yo, no agbakasyonak, ije ayan na. Apay anak kariing kapailaeng, Danica. Rabiin. Sa anak namin na makaturog, sir. Da kayo ngay. Apay anak kariing kayo pailaeng. Kasken ka, sa anak mo't lang makaturog. Ay, sir. Agyaman una iti panang tulong yung kanyak, Tauray sa andak akap-kapin tinulungan daklat ta. Awanan yaman na balasan ko. Katnuan da ka sa pulam, ibagam lang kada kami kanimanang mo Isadora. Di ka agbabain, iti kasta, maipaay adagos. Wen, sir. Kumusta kayo mat ni Manong Eduardo dito'y farmhouse na, Isadora? Nasaya at latamot, Ma'am Celia. Ay, imbag ata na panunot ni Gab ti agbakasyon dito'y. Iti kasta, at dalatakad kadwami dito'y. Bakasyon da ngaminan iti pagadalan. Kat nakunana, agayat na kanot agbakasyon dito'y. Gaputawan mo't lang ti marami di syudad. Ay, asin ugayam dyan nakita-kita akadwayo dito'y? Ni Danica dayjay, ma'am. Nakita mi kan ni Sir Eduardo ije palingkay. Idigim matang kami kadagiti masapsapul ditoy. Maasyan ni Sir kankwana. Gaputabulsek lang arodan. Dakas pa'y titrato dagiti makakitkita kankwana ijay. Naadan nga rod iti instant anak ni Manong no kasta. Uwin nga rod, ma'am. Kasla anak nan ani Danica. Gaputa ipaay na amin nakasapulan to'y ubeng. Manang Belinda, mabalinti bumunod pa lang iti kwartam. Pangusaram iti kwarta, di mo ko naan apagkasino manan. Saan? Andalanas ka na bayadak iti gayem ko. Nakautang ak ngamin ken kuanay di rabi eh. Ay, kasano nga tada ito yan? Sa payawan cash ko dito ita. Alakat ag-withdraw ka na iti bangko. Amukmat nga ado ti kwartam, kaputa nabayag kakit nga ro di abroad. Iawat mo adagos ti kwarta kasapulak. Iti kasta, makabayad ako niti utang ko. At iti bayad ko ti abang parita abulan na Belinda. Pasensya kayo no, medyo naladawa ka nakabayad. Hindi kalman lang amin na naalak ti sweldo. Na okay laeng, Sani Barok. Awan mo't parikot kanyak nga oray no naladaw makabayad kay ti abang mo. Naimbag ta nasingpet kayo. Tano saan? Nabayag ko man ang napapanawak dito eh. Gaputa kanayon alig ti panagbaybayad ko iti abang ka na kayo. Maawatak Barok. Gaputa kasken ka. Napadasak mo ti madelay ti sweldo na. Iso di ka madanagan. Gaputa saan ka apapanawan nga oray no madelay ti panagbayad mo iti panagabang mo. Hello, siyak gayam ni Gab. Kaanak-anak ni Tito Eduardo. Sika, anya tinagan mo? Siyakmat ni Danica. Maragsa ka na ka makaamamukan ka, Gab. Nice meeting you too, Danica. Ay, kaano ka pa'y ngagnanaad dito'y? Adan may sa abulan ko dito'y balay ni Sir Eduardo. Nakita nak namin ije palengke. Naasyan kanyat. Iso ang pinagnaan na kun dito'y. Amom, Gab, no makakita aklaang, nalabit nga agis eskwela ako maita. Amangan no high school akon. Mabalin mo lata mo ti agiskwela, nga oray saan ka makakita. Amom ka di, adda mamakan Tito Eduardo. Adda anda iti kapadasan amang isuro kadagiti kaskan ka visually impaired. Isu apadasan nga ibagakan kwa na. Akayat mo ti agiskwela. Iti kasta, matulungan na ka ni Tito Eduardo. Kasta ti plano, Celia, ading ko. Kaya't kung ampunan ni Danica, gaputa nakakaasimat. Si kalata ti makaamu Manong. Tano siya, awan mo ti parikot iti dayta. Total, awan mo't asawa kan anak mo. Panagriknak nga rod, kat naadaanak iti anak, sipon nagnaad dito ni Danica. Kan maysa,
Awan ti parikot kan kuana. Uray no kas jay ti kasasaan na. Tumultulong latta ni Isadora kadagiti simple at trabaho dito'y balay. Saan ka di nga damot ka pada sa makas kanyak? Mangisuro ka iti visually impaired? Idagtrabaho ka pa ilang kas professor, manong? Anya nga tano, padasa mo tapagadalan ni Danica. Iti kasta, madan mo titinapinta sa masakbayan. Ado'y ti kwarta ka sa pulam, Dino. Siguradom laang nga ibayad mo dahi iti utang mo. Nakababain iti nakautangam no saan mo amabayadan adagos. Wen ka di. Nakadumanan nga ibagbagayo. Makapasuron. Gaputa kabisadok ti aramid mo no bumulbulod ka iti kwarta. Kas kumaidagad adal ka pailaan. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam. Dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo. Ti inararamid mo. Siguradom laang nga ibayad mo day taakwarta iti nakautangam, Dino. Nakababain mo't no saan mo amabayadan adagos. Wen ka di. Nakadulakid din nga ibagbagayo manang. Makapasuron kayo. Bagbagaan ka laang. Isuasahan ka gumurgura. Kabisadok ti aramid mo. Kas kumaidagad adal ka pay laang. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam, dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Dayta manan ti bagam. Kanain mulat nga ipalagip ti napalabas. Awan ka di ti amum nga isidir kanyak no saan na dayta. Dayta saan ko apa nagturpos iti kolehiyo. Amum ka di asakbay apim musay dagiti dadakkel ta. Imbilin da ka kanya. Kinunada saan ka abaybayan. Nga aramidak ti amin, tapno makaadal ka iti kolehyo. Iso na panunot ko tinagtrabaho iti abroad, tapno iti napintas nga universidad ti pagadalam. Uray ti bukod ko apagragsakan, na isakripisyo gapuken ka. Abay, jakmat imbaga nga agsakripisyo ka para kanyak. Iso adi mo nga rod isidir kanyak dagiti sakripisyo manang. Gaputasaan kumot nga imbagakin ka ngagtrabaho ka ija abroad, tapno lang mapaadal na. Sir Eduardo, agpakada ako mapailaang kada kayo numabaleng. Ne, apay Isadora, sa dino ti papanam. Agbakasyon ako maijay lugar may, sir. Nabayag nga minan, sipod day din na udi apa nagawid ko, sir. Manungarod nga daw ti bakasyon mo. Uray talungal daw kumaa, sir. Numabalain. Sige nga, Rod. Basta siguraduam nga agsubli ka adagos. Gaputawa ti katwami ka ni Danica dito'y balahe. Wan, sir. Agsubli akmat la adagos. Kalpasan ti talungal daw. Katagyaman ak unay, sir. Gaputa pinalubusan da kag bakasyon. Gabi ho, agsubli ako ni syudad. Di mo liplipatan tibilin ko kan ka, ha? Un mami, agsingsing petak ditoy. Kanjak ikikan iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo. Agbakasyon ni manang mo nga Isadora iti talungal daw. Iswa tumulong kay ti trabaho ditoy, ha? Iti kasta, saan na marigatan ni Tito Eduardo? Un mami. Wen, Ma'am Celia. Tulungan mi ni Sir Eduardo ditoy. Ay na, amom Danica, bilibakan ka. Gaputa uray no saan ka makakita, kabalam latateg trabaho dito'y balay. Day ta nga mitin suro kanyak day dinanang ko. Sakbay anatay, ma'am. Iso at umultulong aklata ditoy. Nga uray no saan akayat da Sir Eduardo kan manang Isadora. Nasaya at no kasta Danica. Nalangarod, panawan kayo pa ha? Naskan nga agawid ako ni syudad. Gaputa dapay sa rekwentun bigat. Nana Belinda, nangagkwita ti panagsinong batyo ka ni Tata Dino. Unay matan ti ugali na. Kasalasan ada kayo ti inauna, iti panangsungsungbat na kada kayo. Talaga akas jayan ti kababalinda di akamsat ko sipod pay. Takasano, na-spoiled namin, idiubing kami. So matlagayam, ha?
nagasat latta ni Tata Dino. Tadda kayo payakabsat na amang nilalakin ko, ana. Kung kaya mo nana, madamag ko man. Awan ka rin ti asawa kan anak yo? Kinapudno na, ada idi kayan ayat ko. Ngam idi pimusay dagiti dadakkel ko. Nagabrodak, tapno makaadala ang ni Dino. Iso anaputad ti komunikasyon mi. Ay, sayang. Ada ko maamot anak yo itan. No nagtuloy-tuloy ti komunikasyon nyo, nana. Nalabit akasta. Tilaangan ladawan na ti pakalaglagi pa. Amang ano ada pa yun asawa na ita. Gaputan na bayagan apanawan tinaglabas. Sir Eduardo, adan nakasagana ang makan ijay kusina. Umay kayon, tamangan tayon. Ni kadigab, tinagluto iti makan, Danica? Wen sir, naimbaglaangan tamo na tagluto. Tapno saan tayon agumatang ijarwar. Gaputawan mo't ni Manang Isadora nga agluto. Danica, manipod ita. Saan na kon nga awagan iti sir? Papa, kunam itan kanyak. Gapo ta ibilang kan, kaspudpudno nga anak ko. Agpay sir, kaya't dak nga agbalin nga anak, nga uray numaysak, abulsak. Wen, Danica, anak. Saan at indiferensyam tilapad? Tapno saan ka nga ibilang nga anak? Papa? Oh, apay ngagsangit ka maten anang arakop kanya. Maragsakan naklangamin, Papa. Gaputak ka maudyanan na. Mapadasak matlang at timadan iti ama. Ubingak pa'y ngamin iti pimusa iti amak. Agyaman akunay iti panangibilang yu kanyak. Kas anak yu. Papa. Nangagkuti pa nagsarita yu itay kan ni Tito Eduardo, Danica. Ay na, nagmayaten. Naadaan iti instant anak ni Tito Eduardo, babaan kan ka. Wen nga rod, Gab. Amo, nakaragragsakak. Gaputa mapadasak matlang ang timadaan iti ama. Kan nagasatak. Gaputa nasingpot ti impaay ti Diyos nga agbalin nga amak. Talaga nasingpot ni Tito Eduardo. Isu nga ron ti paborito kakabsat ni Mami. Gaputa spoiled kan kwa na. Iso na laang, tada kurang. Ha? Anya ngay dayta? Awan mo't asawa ni Papa. Tapnad da kumamot ti awagak iti mama. Ha? Iti kasta, agbalin kami a happy family. Di ka unay natagari. Ang mga numangag na ta ni Tito Eduardo. Kat ipagana, nga iso ti pagsarsaritaan ta. Ay, nalpas matlaangan ti panagdalos ko dito'y salas. Ay, makitkitak manen ti ladawan ni Eduardo. Kumusta nga tamat itan? Adangatan bukod na pamilya. Sayang. No sa anak nga imadayo idi, nalabit ada kami kumamot ti nagkatuluyan. Kan nalabit, ada kumamot ten anak kan apu kumi. Hangam awanan ti maramidak, gaputan alpasan ti amin. Saanan ang maisubli ti napalabas mi kan ni Eduardo. Saan ka di asigod amang isursuro kayo iti maysa nga universidad, Papa? Wen, anak. Apay ka di nasaludsud mo dayta? Kwa, Papa. Kaya't ko kumamat ti makaeskwela. Sigon ngamin ka ni Gab. Adda ka no kapadasan nyo amang isuro kadagiti visually impaired. Kat no bilang ta makaadalak, kaya't ko kumamat ti agbalinakas kada kayo. Awan parikot iti dayta.
No kayat mo ti agadal, suportaran ka. Kinapudno na. Daytamot lang ti imbaga kanyak ni Tita Celia. Kayat na nga ag-eskwela ka. Tapno maaddaan ka itinapintas a masakbayan. Kas kadag itinagbalin nga estudyante me. Agyaman ak unay iti suportayo kan ni Tita Celia, Papa. Picture frame samat daytoy, Papa. Asino ti adda dito'y aladawan? Kabsat yu kadikan ni Tita Celia? Ay, saan anak? Ti adda di taladawan. Kat, iso tinobyak idi. 35 atawan tinapalabas. Sigurado ka din iti papan mo iji abroad, Belinda? Juan Eduardo, ijayak nga agtrabaho kas manursuro. Gaputa dakdakkel ti sweldo iji abroad. Angam, kasanong ti relasyon ta? Awan tinas kan apagdanagam. Gaputa upat lang mo't atawon ti kontrata iji abroad. Inton makaturpos ti kabsat ko, agsubli akmat laang adagos. Ay ayatan ka unay, Belinda. Kat urayak ti panagsublim. Ay ayatan ka mat unay-unay, Eduardo. Sapay ko mata mauray mo ti panagsublik dito Pilipinas. Kat inton makaawida, agkalay satan adagos. Aging gaita, urayak pailaan ti panagsubli ni Belinda. Aging gat si bibiyagak. Sa anak lata mapukawan itinamnama, nga iti may sangal daw, agkita kami manen. Iswa kanayon lata ang nakadisplay day taladawan na, iti kasta, kanayon ko lata amakit kita ti babae nga ay ayatek. Sapay ko mga rod, tagkita kayo pa'y, Papa. Iti kasta, makumpleton ti pamilya tayo. Apay arabrabi ka manan anagawid dino. Saan la dayta? Nabartag ka pa'y. Nilimanang may. Lasan ka pala naruam kanyak tunggal sumang petak ni timpalaya na bartag. Saan ka kadyamam amang sermon kanyak? Uray no kanayin nakabagbagaan talaga kastuyen ti aramid ko. Saan ko na may kati palagin inom ko iti arak. Imbes aday ta pa naging inom mo ti ininto naram. Urnusam ti pamilyam. Iti kasta, adamot direksyon ti biyag mo. Nagsasaw ka, kasla napanasam, tinadaan iti buko na pamilya. Dinak man ni Suro, itinaskan nga aramidag iti pamilyak manang. Nadakkelan, nagitanak ko. Isama ka mudan iti biyag na. Adamot ti inada, kad kaduwada. Laklakayan ka nga irresponsable, Dino. Nala, maturukan. Awan matla ti serbiday ti asaritaan. Uray no kanayon ka abagbagaan, no saan ka dumdumngag, awan matla serbina. Hello, Celia. Hello, Manong. Nakasarita kong tisigod nga estudyante may papaniti pa nag-eskwela ni Danica. Kasta ka di? Oh, katanya nga ti kunana. Naskan ka no ang makasursuro ni Danica ngagbasa iti Braille. Iso na laeng, ta dito'y syudad ti pagadalan na. Gaputa dito'y katngarod ti ayan ti School for the Blind. Katapaman na makasursuro, mabalin na ti agtake iti alternative learning system. Iti kasta, makasir ka dagos iti high school. No bilang ta may pasana ti alternative learning. Sige nga rod, ading ko. Ibagak adagos day ta ka ni Danica. Kat agyamanak iti tulong mo. Agpaiso, Papa? Agiskwela akon iti School for the Blind, inton pa nagsasarak? Wen, Danica anak. Tisigod nga estudyante ni Tita Celia ti mangisurokan ka iti Braille. Isu na laeng, tay jay syudad ti ayan ti School for the Blind. Kasta ka di? Kasano kayong ngarod dito'y, Papa? Awan kadwayo dito'y, no ijay syudad ti ayan ti pagadalan. Kan,
Sa dino ti pag naudak ijay no bilang. Kwa, Danica, mabalin mo ti agnaad ijay balay mi. Ha? Saan ka di nakababain ka ni Tita Celia no bilang laeng? Ha? Tapay kumamat ang nakababain. Kamang kan ti pamilya mi. Isong awan nga rod tinas ka na pagbainam. Nana Belinda, yawat ko pailangan ka na kayo to itulbag ti boarding house. Ne, sa dino ti papanam, Sani. Apay nga yaw awat mo kanyak ti tulbag ti boarding house. Umadani nga minan ti panagpas ngay ni bagat ko, Nana. Kayat na nga iji lugar mi ngagpas ngay. Gapot at dakat nga rod iji da katuganga. Kasta ka di. Sige nga rod, Barok. Alaam to laangan kanyak to itulbag into nagsubli kayon ditoy. Umuna akto ngagsubli ditoy, Nana. Dua alawas lang amin ti live ko iti trabaho kiti factory. Agbati pa iti lugar mi dagiti aginak. Ay katuan kan may mayatan iti lugar yo. Iti kasta, at dalat ta mga sikaso kadakwada. Insan Isadora, long time no see ha? Kumusta kan? Ay, nasaya at aklat tamat, insan Sani. Agtrab-trabaho aklat ta, kas babaunan. Iso na laang ta sa balin abalay ti pagigyanan mi iti amok ita. Sika ngay, kumusta kan? Nasaya atlat tamat insan. Nagawid kami diti lugar tayo. Talitoy nga agpas nga ni bagat ko iti mabiit. Ay, imbaglaangan ata nakapagbakasyon ta adwa. Talulaang nga alda ti bakasyon ko. Kalpasan na, agsubli akmat lang iti balay ti amok. Ay na, kailiw ko at talaga dito lugar tayo. Mayat man, tapinalubusan na katya amom. Isakit, wala nga alawas ti live ko. Kalpasan ti panagpas nga ni misis ko. Agsubli akmat lang iti trabaho. Among Gab, excited ako na sumrak iti pagadalan. Iso na laang, tama nga no saan ko akabailan ti makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti braille. Kabaalam day ta. Nulakit di ta kayat mo ti makaeskwela. Masapol ang makasursuro kang agbasa. Puno ti kunanigab, Danica. Masapol lang agkonsentrate ka. Iti kasta, makasursuro ka dagos. Tito, iti ka di balay mi ti pagnagdan ni Danica? Wen, kaanakan. Kinasarita ko ni Mami maipapan iti day taabanag. Ket nakunana nga awan kano ti parikot, no ije balayo ti pagnagdan ni Danica. Itaman pa'y asaan ka nagbartak, Dino. Awan nga min ti awis ti barkada, iso asana ka naginom. Ay, kanayon ko mga awan awis ti barkadam. Iti kasta, malikli ka mo ti panagininom mo iti arak. Manang. Tangay saan ka nabartak ita. Sikapay lang ti agluto. Ado pa'y ti aramida. Sige awan parikot iti dayta manang. Ibagam nga rod no niya ti mailuto asidain, ta iso ti iluto. Nagaliston ti panaglabas ti aldaw. Nalpas adagos ti bakasyon mo, Isadora. Wan nga road, sir. Sana bali ata sulit mo ti bakasyon ko, uray kaskasanaw. Aginana ka paylaeng. Kalpasan na. Tulungam ni Danica ang mangisimpa kadagiti gamit na nga agpasyudad. Ha? Mapan ijay syudad ni Danica, sir? Wen. Ijay nga mintayan ti School for the Blind. Iso amasapol amapan ijay syudad. No kasta? Mapanan ni Danica ijay syudad, sir? Wen. Gaputa ijay ti ayan ti School for the Blind apagadalan na. Ti mangisurukan kwa na, katimot lang sigod nga estudyante ni Celia idi. Ay kat nagsaya atin no makadal ni Danica, sir. Kat no bilang ta makaturpos to iti kolehyo, mabaling tumot ngagtrabaho kas manursuro, kas kada kayo kan ni Ma'am Celia. Ay katuan Isadora. Uray no saan makakita ni Danica. Proud kan kwa na. Gapo, na talaga nga interesado nga agadal. Kumusta mat nga iti panagbakasyon mo, Manang Isadora?
Nasaya at mo't Danica. Nag-enjoy kami kadagiti kakaanak ka. Ay, ipasyar mon tumot ida dito'y no awan sarak da iti pagadalan. Iti kasta, maamamukmat ida, manang. Siguro, nagsisingpat dagiti kakaanakam anya. Pudno dayta. Nasisingpad dagiti kakaanakak. Saan daan napili iti makan. Kan agkakangina gamit. Kan uray no sa anak anaparaboran iti asawa kan anak. Isudalangan at imbilang kong anak ko. Bayam, ipasyar kun to ida ditoy. Nasaya at matno kastamanang. Ay, among kadi, naistorya kanyak ni Papa. At dagayam kaayan-ayat na idi. Angam sayang, gaputa saan daan nagkatuluyan. Wen, day tamot istorya kanyak ni Sir Eduardo. Sigun kan kwa na, napudno ti panagayat da iti tunggal maysa, iti kaayan-ayat na. At dalata komunikasyon da iti, babaan iti telegrama. Iso na laang, iti maysa ngal daw, awanan telegrama anaawat ni Sir Eduardo, manipod kan kwa na. Aging gaita, dayjay pala ang ababa iti ayatan ni Papa. Gapot adalata tiladawan na naka-display ijay salas. Kat mangnam na mga iti may sangal daw, agkita damanan. Manang Belinda, madamag kuman. Saan ka kadya anadaan iti boyfriend kapayatan ti kaadami di abroad? Saan? Gaputa nag-concentrate ak iti trabaho kas manursuro. Adamat nagiti nagdaton kanyak, jak idaing kaskaso. Gapu ka di ni Manong Eduardo latat ti ayayatem, Mara? Wen, ading ko. Aging gaita, ni paylaang Eduardo ti ipitpitik ti puso. Kat daita ti makagapu, no apay asa anak ki asawa. Isumot lagayam nga dalat at tiladawan nyo adwa na nakadisplay dito salas. Manang, pagkawanan na kuma kanang iti inararamid ko iti kalabas. Pagkawanan na no sinayang ko na iti sakripisyum kanyak at no makaanalak lang. Dino, ading ko. Kapu kanyak, saan kayo nagkatuluyan kani Manong Eduardo? Kaputa mas pinili yung tagtrabaho iti abroad iti nabayang kapanawan. Tas sakit lang ti ulo, ti ipapay ko kada kayo. Nukas niya nagbakasyon kayo diti Pilipinas. Ikarik marang, agbalbaliw ako. Ikatay kong ti bisyo ka panagsugal kan panaginom iti arak. Kan itultuloy ko latan ti panagtrabaho kas karpintero. At nadamat may pagpanakal ko iti pamilya. Nalpasyo ka din nga insagana ka ni Isadora dagiti gamit mo nga agpasyudad, Danica. Wen, Papa, kompleto amin ang dagiti gamit ko. Masapul ang masapa ka nga agringin pong bigat. Iti kasta, masapa tayo mat ang makadanon iti balay dati tamselya. Wen, Papa, agyamanak manan kada kayo. Gaputain bilang dakas pudpud no nga anak. Siguro, no awan kayo, jak laamon. Amangan numangnam na maaklatan iti tulong dagiti tao ang makakitkita kanyak ije palengke. Ngam ikarik, Papa, agiskwela ka na imbag. Tapno makasursuruak iti braille. Katong palak ti arapaap kong agbalin a maestra. Iti kasta, agbalin tumot aman narsuro akas kada kayo ka ni Tita Celia. Nasapa kayo nakadanon dito syudad, Manong. Talaga sinapsapa mi tinagbiyahe. Panusan kami ang marabyan ang makadanon dito, ading ko. Nakasaganan ti silid mo, kan ti silid ni Danica. Mabalin nyo taginana no kayat yung Manong. Gaputa sigurado anabannog kayo iti biyahe. Sige laeng, jak pa'y matmarik na ti bannog ko. Nimat Danica, madama nga isursuro ti babaw ninyo. Tapno makabisado na dito'y balayo.
Ket, agyamanak manen aading ko. Gaputay manugot ka, adito'y balayo ti pagnaadan ni Danica. Awan anyaman na, Manong. Pamilya tayo ni Danica. Isungawan nga rod ti parikot, no dito'y balay nga agnaed, kabayatan ti panag-eskwela na iti School for the Blind. O anya, Danica, kabisadom ka din dito'y balay. Kabaalamon ti mapan ijay salas kan ijay kusina. Saan pa'y unay? Medyo matikawak pa'y laang. Ang kabailak mat asursuruan. Nulakit di, tanaanos kayo amang isuro kanya. Una, aging gaadi mo makabisado dito'y balay. Adda kami amang igiyakan ka. Kuna ni Papa nga agawid ka numatlang iti probinsya. Bantayan na kanupay lang dito iti makalawas. Kasta ka di? Mabayag sakbay ang makaawid kanto iti farmhouse. Kat sigurado akailiw na kanto ni Papam. Danica, Gab, umay kayo pa'y lang dito'y kusina. Ang merienda kayo pa'y. Un mami, umay kamin! Danica, kaanakan, itata dito'y balay mi ti pagnaidam, kabayatan ti panagadal mo. Ibagamlaan no anya dagiti kasapulam, ha? Di ka kumagbabain. Wen, Tita Celia. Siyak ti mangitulod kan ka iti pagadalan, sakbay sumrekak iti trabaho. Kat numalpas ti klase mi ti malam, sukunan kamot lang iti pagadalan nyo. Irwam mo ti bagim dito'y balay dati Tamselya, anak. Di kagdanag, gaputa saan ka mabaybayan dito'y. Lalaingam, ha? Masapol ang makasursuro kang agbasa ken agsurat iti braille. Mamatiak nga iti may sangal daw, agbalin kan tumet ang manursuro. Akas kadagiti visually impaired ang nagbalin nga estudyante mi kini Papam. Wen, Tita Celia. At iti sweldo pa ng Belinda. Iawat ko langan kan ka tapno ta paggatang ka nagiti masapsapol iti balay. Saanen? Saan alas kan nga iawat mo kanyak ti sweldo ading ko? Idulin mo laangan. Wano saan? Itad mo iti asawam. Mabay na ka mapanitayan da. Sigurado akaguran ak na ijay. Nangruna na giti anak ko. Kasano nga rod ang maurnos ti pamilyam, numabain ka amapan iti ayanda. Padasam lata. Anya nga iti amom. Ang mga no ikan nakapay ti gundaway ni bakit mo tapno maurnos kayo. Sige manang. Padasag ti mapaniti ayanda. Sapay ko matamay kanak pa iti gundaway amang sulnit iti nagkurangak kadakwada. Kat no bilang mapasamak dayta, di mo ko man subyan ti sigod abisyum. Itultuloy mo ti agbalbaliw, tapno agbalin kayon anaragsak iti pamilya. Nakasubli ka mo't gaya man sani, kumusta ngay ni bakit mo? Nasaya at ba't nana? Kasi tiya po, saan mo't unay ang narigatan iti panagpas ngay na? Nasaya at no kasta. Wan gayam, iyawat kun kan kato'y tulbot ti boarding house. Apag isumot arumwarak, iso nga indagas kun ditoy. Agi amanak nana, no kayat yu, lumugan kayo iti tricycle ko. Itulod kayo iti papanan nyo, sakbaya sumurikak iti trabaho. Alaman nga rod barok, tapno saan akon nga aguray iti paglugana. Maikaw akmutan diti balay ti amok. Kasanumot ngamin. Napaanan ni Dani kay Jay syudad. Nimot Sir Eduardo. Amang ano saan pa'y makaawid. Gaputa sigurado abantayan na pa'y ni Dani ka. Agingga ang mairwam iji balay da Madam Celia. Ay, nagasat ni Dani ka. Gaputa na singpet tinangampon ken kuana. Dito'y ka diti School for the Blind, Papa? Dito'yak nga agsursuro iti brain? Wen, Danica. Napintas to School for the Blind. Kaputa na lawa, ken adu dagiti estudyante. Panagkunayo, Papa. Kabaalak ni makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti brain? Wen, anak. Apakit di nasaan. No kabaalan ng iti daduma visually impaired.
Kabaalamat, ti makasursuro. Amangan ngamin no marigata nak, papa. Saan mo nga minapanunutin ang marigatan ka, anak? Be positive. Saan ka di akunam? Akayat mo mati agbalin a teacher? Akas kada kami kaniti Tamselya. Oh, di saan mo nga rod a panunutin? Adi mo kabailan ti makasursuro. Naduit allowance mo itangal daw, Gab. Thank you, Mami. Itilangan school kantin ti panganam iti lunch, ha? Saan nga iti ruar, tapno saan una anangina. Talaga nga iti school kantin ti panganak, Mami. Adayo pa'y ngamin, nurumwarak iti school campus. Hagbalo nagtulangan inton sumaruno. Tapno at dalat tamabati iti allowance ko. Ay, makabannog ti agpalingke. Sapay nagdadagsan dagiti imot ko. Apay nga minadinak inayaban manang. Tapno kinuyog ka kumaanapan nagpalingke. Ala, tulungan ka namang bitbit ka nagtaawit mo. Alaman nga rod ading ko. Ay, kung kami no da papanam ita, iso adi kan inayaban. Adot pinalingkim amanang. Pang makadomingon samot nga abasto tayo datoy. Ay, tapno saanan nga agsubli-subli no awanan ti masida. Manang, agpakada kumakan ka. Sa dino ti papanam? Inaksarungkaran na iti agiinak. Mapanak agkid daw iti pamakawan kanakwada. Kat sapay ko man, may kandak iti gundaway amang ipakita iti panagbalbaliw ko. Itata medyo na iruaman ni Danica dito'y balayo. Agsubli ako ni Jay Probinsya, Celia. Agan anad ka kumangarod manong, Umawag ka laeng no adakan ije probinsya. Di kagdanag. Saan ang mabaybayan dito'y ni Danica? Sikapay lang ti makamukan kwa na, ading ko. At bilang taada ka sa pulan na, awagan na kadagos. Wan manong, di kay madanagan. Jak baybayan ti instant anak yo. Naimbaglangan. Paimpay ti Diyos kanyak ni Danica. Gapukan kwa na. Napadasak mat, tinagbalin nga ama. Nagalisto ti panaglabas ti aldaw, Gab. Ammo kitang tagbasa kan agsurat iti braille. Kunak tumat ngamin, akabalam ti makasursuro. Wen nga rod, kat ita, mabalin kon ti agtik iti alternative learning system. Kat no bilang ta makapasaak, makasarrekak dun iti high school. Katuan ininutan amatungpal ti arapaap mo makaadal. Kat no bilang ta makaturpos kanto iti kolehiyo. Agbalin kanto maten ang manursuro. Akas kada Mami, kantito Eduardo. Isadora, nadalusam ka din te silid ni Danica. Ay, wow, sir. Itay pay Ita ka din, di pa nang sukon nyo kunkwana, sir? Awen, ngam, agawit kami matladagos. Gaputa saan mo't amabalin amabaybay anti-farm. Ne, adaw mawawag iti cellphone ko. Ne, new number mat. Anya nga tati ibagana. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Sir. Itay pa yan nakadalusak. Saan ka di nga ita, ti kunayo apa nang sukon nyo kunkwana, sir? Wen, nadanon nga minan ti bakasyon da. Isu amapanak ijay syudad ta sukunak. Ay na, nagbiit ti aldaw, sir. Asino nga tati umawawag? New number mat. Anya nga tati bagana. Sige, sir.
Tada pa'y aramida kay kusina. Ala, sugbatan niyo ta cellphone yaw. Hello? Yes. This is Eduardo Santos. What can I do for you? Kasapulan ti universidad ti profesor para iti sumaruno a semester. Wen, kaya't ko launay. Sige nga, Rod. Apag iso, mapanak ita dita syudad. Mapanak tulangan dita universidad. Apaman ang makadanunak dita syudad. Talaga nga min, akayat ko manan ti agisuro. Ay na, nasaya at matada kayon, Papa. Kailiw kayo una yan. Ay na, una yun deta panangarakop mo kanya na. Kasla saan ta nagkit-kita iti manu atawen. Siyempre, kailiw ka nga rod, Papa. Kan excited akmatan nga agawid iti probinsya. Gaputa kailiw kumatan ni Manang Isadora. Amum ka di manong, kanayo na salsaludsodan ni Danica, no kaano tiyo may mo ditoy, gaputa kailiw na kan. Kaya't napay nga rod nga itulod ko ni Jay syudad, iso na laang tabi si akmat iti trabaho. Kasta ka di. Ayun gayam, Celia ading ko. At naawat kong awag, manipod iti universidad a pangisursurwak. Masapul da kano itati profesor ang mangisuro para iti subject nga isursurok, edi sa anak pailang ang nag-retire. Urang kano ngamin ti profesor ijay. Kasano nga rod manong, mangisuro ka kadimanan. Katun na, gaputa may salang mata subject inted ti universidad kanyak. Papa, inton mabalin ko ti agiskwela iti kolehiyo. Kaya't kung tumat ti agadal iti universidad apagisursurwan nyo. Kat mangalak tumat iti kurso nga education. Iti kasta, agbalinak tumat a profesor. Itaman pa'y anak kaawag ka, insan sani. Apay? Amang madisturbo ka iti trabaho minsan. Saan mo, tinsan? Kalkalpas ko launay ang nagdalos. Apay nga ming imawag ka. Wala nga min parikot ko insan. Ha? Apay, anya ti parikot mo. Nagapa kayo kan ni bakit mo? Si kamat insan. Taapay kumamot nga agapa kami ngay kan ni misis ko. Kat awan mo't mading aramid ko. May papaniti trabaho ti parikot ko. Agsarra nga minan ti factory a pagpapaayak. Isa jobless kita. Sapay masapal ko ti kwarta para karagtiyagin ha. Ay, mabalin ang matulungan ka, insan. Padasak a kasarita ti busko, apaman a sumangpet. At dangamin ita ije syudad. Damagakan ko na, numabalin mo ti agtrabaho di ti farm. Wan, insan, kasaritak to ti busko. Anya ti kunamsani, nagsera ti factory a pagtratrabahwam? Una na. Unay matan ti kastoy. No kaano nga daan kami ti anak ka ni misis ko. Isumat isasangbay na ti aparikot ko. Ay kasano nga rod ita? Anya ti planom? Inawagak ti kasinsin kong agtragtrabaho iti probinsya na. Agpatpatulong akin ko ana. Sapay ko maata makasarita na ti boss na. Apama na sumangpet na naggapo dito syudad. Mabiit lang. Adto'y baro. Alaang pa'y laang dahi ti akwarta. Apay dati akwarta na. Nakababain mo't Apay ko maamapain ka. Imbilang kan kas anak ko. Iso nga awan nga rod tinasken apagbainam. Aramatam dahi ti akwarta para iti masapsapul dagi ti aginam. Saan mo'n abayadan? Tulong kun dahi taken ka, baro. Manang Belinda, anda akon. Ay na, nagdagsan lang iti imot ko a prutas. Nagadumot kan dagiti imot mo a prutas, ading ko. Sa dino tinagapon dagita? Impabalo ni bakit ko manang. Kat, kumusta nga iti ipapan mo iti lugar da ipag?
Ay kat good news manang. Napakawan na kon ti asawak. Kastamot na iti anak mi. Kat ti may sapay apakaragsaka kita. Agawid dan diti balay. Apay nga rod adi mo pa'y laidaing kuyog ang nagsubli ditoy. Iti kasta, nagkakadua kayo kuman ang nakasangpot dito'y balay. Adapay ka na asikaso ni bakat ko. May papaniti daga na panawan nagiti dadakkel na. Iso asaan da pa'y laan nakigiddan kanyak. Ngam impasigurado na asumarunuda dito'y balay. Ay na, maragsakan ak unay para kada kayo iti pamilyam ading ko. Kat ti kanayon ko abilin kan ka, itultuloy mo da agbaliw. Iti kasta, agnanayonan ti ragsak ti pamilyayo. Danica, kaano ti panagsubliyo kan ni Tito Eduardo ijay probinsya? Inton bigat ka no, kuna ni Papa. Apay ka di, Gab. Kaya't ko kumati sumurog no mabalin. Ngam, adang amin seminar apapanan ni Mami. Iswasan ko amabalin apanawan dito'y balay. Kan awan kadwa ti babaunan. Oh, di inton sumarunulaangan nga umay ka? Ay. Danica, ni Tito Eduardo, nakatuwaw Jesufa. Kaslad da pampanunutan na. Ha? Adda nga taparikot na? Angam, naragsak mo't itay asimmangpot dito balay. Jack amo Ano kayat mo, asit gam. Damagam noan niya ti parikot na. Amangan mat no masapol na ti kasarsarita. Papa, kinunakanyak ni Gab nga adda kayo kano dito'y sofa. Kan, kasla na unag ti pampanunutan nyo. Apay, adda ka di parikot yo? Awan parikot ko, Danica, anak. Dalang amin malagip ko. Ha? Anya ngamin ti malaglagip yo, Papa? Malagip ko lang amin ni Belinda. Tunggal awan ngamin idiserak may iti trabaho. Kanayon ko nga ipasyar dito'y balay. Malagip ko dagiti agkakay mas amakan nga ilutluto mi aduha. No kasta. Nalaing mat nga agluto ti sigod akaayan-ayat yo, Papa? Wen, iha. Kuma, agkita kayo manan. Kat sapay kuma no mapasamak ti kasta. Awan pa'y asawa na, wenno anak na. Iti kasta, maituloy yu ti sigod nga ayan-ayat yu. Kaya't mo nga agkita kami manen kan ni Belinda? Papa. Iti kasta, naan-anayan ti ragsak yu. Kan, maadaanak tumaten iti mama. Ngun mami, nakitak itay ni Tito Eduardo Jesufa. Nakatugaw, kan kasla na unag ti pampanunutan na. Anya? Tinamag mo kumaan, anya ti pampanunutan na. Amangan mo't no adda parikot ni Manong Eduardo. Ngam di nalakayat ng ibaga. Mabainak mo't mami. Nilatanda ni ka tinagdamag. Ngamjak mo't tinagdangag iti saritaan da. Nala, bayam. Kasaritak ni Manong sakbay nga gawid ta. Bareng ni baga na kanyak, no anyaman day ta aparikot. Nasaya at mo't ta nakariing kapay Manong. Mabalin ka di nga agsarita ta sakbay nga agawid kayo di probinsyentun bigat? Ay katuna, ading ko. Anya ti ibagam. Nakita nakakano ngamin ni Gab ang nakatugaw dito sofa. Katkaslad da na unag pampanunutan Manong. Adda ka di parikot mo? Ay, awan ading ko. Awan parikot ko. Iso nga awan tinas ka na pagdanagan yu kanya. Uno, malaglagip mo man ng tinapalabas, Manong. Makitam, nagunag ti sinaay mo, Manong. Pampanunutak lang amin. Anya nga ta, ti adda kabibiyag ko ita. Nubilang ta ng asawa akidi. Nalabit. Adda anay ti ragsak. Ay na, Manong, saanan amay subli tinapalabas. Angam sa nabali.
Adda kami mata pamilyam. Addamot ni Dani ka ngayon pa itijuskan ka. Tapno orekas ka sa no, mapadasam tagbalin nga ama. Ay na, Danica, welcome back. Kamaw dyanan na. Nakaawit ka matlangan dito'y balayaw ka ni Papam. Wen manang, kumusta kan ngay, manang Isadora? Ay na, kailiw ka una yan. Nasaya atak mo tataa. Kastoy, pumimpintas. Siguro, at dapay apumintas ka. Numadaan kan itinobyo, manang. Sala day ta. Inspirado ang agtrabaho. Ay sana ko na makiasawa. Maaklon ko nga agbakbakita kabalasang. Ha? Sana balay? Tanaragsa kaklata ka na yon, nga oreawan nobyo. Aywan gayam. Nadalo sa akon jay silid mo. Si kalangan ti mauroray. Tulungan ka na mangisimpa ka dagiti gamit mo. Kalpasan na, mangan tayong taon. Inlutok tay paborito masidaan, adubaw. Ay na, agyamanak manang. Kamaw dyanan na, maramanak manan tilutom. Nagalistumot nga agbungad dagiti mula dito'y farm. Mabalinin ti ag-harvest kadagiti prutas. Wan nga rod, sir. Nagmayat akit kitaan dagiti na duma-duma amula dito'y farm. Sir, ikwa, ada kayat na tiyag trabaho, kas hardinero, kada kayaw. Ha? Asino day ta? Kasingsin ko, sir. Di syudad at talaga ti ayan ti trabaho na. Iso nalaeng, tanagsara ti factory nga ayan na. Iso adamdamagan na, no mabalin na ti ag-apply ditoy. Ay kat mabalin Tapno at dakadwata ang mga sikaso dito'y farm. Paumayamon dito'y tamang rugin adagos. Agyaman ak unay, sir. Hello, Insan. Insan! Good news! Nakasaritak ti amok, may papaniti parikot mo. Kat kunana, mabalin mo, ti umay dito'y probinsya. Kasapulan da ka dito'y. Agpaiso, Insan? Wan, Insan. No kayat mo, agbiyahe ka ninton rabe Kat awagan naktulagan, no adda kan ijay terminal ti bus, tapno masukon ka. Sige nga rot, Insan. Agbiyahe ak anagos. Orayam ti awag ko, Kaputadyak ammo no sa dino ti balay ti bus mo. Nana Belinda, agpakada akon. Ne, sa dino ti papanambarok. Kan apay dagiti imot mo abag. Addan na sa pulak akabarbaro at trabaho na. Tinulungan na ti kasinsin ko. Iso na lang ti ijayan probinsya ti pagtrabahoak. Ay dinasaya taddan baro at trabaho. Iti kasta, saan kan nga agparikot iti pagalaam iti sustento para iti pamilyam. Wan nga rod na. Impaglangan ta inawat nakadagos ti amo ti kasinsin ko. Agan-anad ka nga rod iti ipapan mo iti probinsya, sani baro. Kat no ada oras mo, awagan naklaan. Wenno saan, agpasyar ka dito syudad. Welcome kalat tayo di balay. Wala na. Kat agyaman akunay iti ado at tulong nyo kanya. Papa, itata na sursuro kon ti agbasa kan agsurat iti braille. Kayat ko kumati makasursuro nga agusar iti computer. Iti kasta, saan to amarigatan? No bilang taadda akon iti regular class. Ay ket sige awan parikot iti dayta. Gumatang ta iti bukod mo alaptap. Tapno alisto ka makasursuro. Thank you, Papa. Naku na ti teacher mi ti School for the Blind, nga adda ka nung maangay a computer training ija syudad inton sumaruno abulan. Ket no kayat ko kano ti ag-training, ibagak lang nga dagos. Tapno mailista tinagan ko kadagiti ag-training. Sige nga rod anak, awagak adagos ti teacher mo. Tapno mailista tinagan mo. Manang Belinda, aday mayasa nga ili itay diti balay. Sapsapulin na kamad. Ne, sino day taasa nga ili ading ko?
Imbaga na ka din o anya tigagara na. Umay nakakanusarungkaran, manang. Nabayag ka nung aminin na saan kayo ang nagkitkita. Di sigo na katrabaho kami ti pagadalan ti sangaili itay. Ay, sayang. Di nakbatan na uray. Anya pa'y ngay dagiti imbagbaga na. Damagan na kanukan ka no kaya't mo ti mangisuro iti computer kadagiti visually impaired students. Ada ka nung amin maangay at training da. Ay, kayat ko launay Awan mo ti aramidak diti balay. Intad na ka diti cell number na. Wan manang, mabitlang taalag ti papelan ng suratag. Sikan ti umawag ken kwa na. Agyaman na kiti parang sukon mo kanyak dito terminal in San Isadora. Naimbaglangan Tagda ka nga amamok dito Diyak namin kabisado dito probinsya nga ayan mo. Kumusta mo't nga ti biyahe minsan? Nasayat mat. Nakaturog ako matiti biyahe o rekas kasano. No kayat mo. Manganta pa Sabay nga agawid ta iti balay ti among. Mabisinak ngaminan. Ay saanon. Agastos ka pa'y. Ijay langan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta. Maam-am mo madagos ti amo. Agyamanak mo na ititulong mo kanya kinsan. Kung naklakit din no maawanan ako niti trabaho. Tanagsarakat nga rudan ti kumpanya pagpapaayak iti mano atawan. Awan na nyaman na, insan sani. Anya nga iti serving at kasinsinta no saan ka atulungan. Amo ka diti asawam nga da ka diti probinsya. Waninsan. Napagsaritaan mi ti umay ko diti probinsya. Sakbay ngay mawagakin ka. Kat imbaglangan tap pinalubusan na kapimanaw. Ay kutuwa na. Tamasapod mo kat nga ruti ag trabaho. No kayat mo insan. Intabit mga niti restaurant. Mabisinak ngaminan. Saanon? Ijay laangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-am ti amo. Isu ka di ti kasinsin mo, Isadora. Ti agap-apply dito'y balay. Wan sir, iso ni Sani. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat ka na kayo, ma'am. Dani ka tinagan na, insan. Iso ti kakaiso na nga anak ni Sir Eduardo. Basta ka di. Naimbag nga oras mo, Ma'am Danica. Ala ni Manong. Danica, kunayulatan kanya. Saan da kun nga awagan iti ma'am? Saan maibagay kanya? Maragsakan kami unay iti anak ko ang makaamamukan ka, Sani. Isadora, isagana mong timakan. Iti kasta, makapangantayon. Gaputa sigurado ang mabisinan ti kasinsin mo. Mami, mabalin ka di nga aginrolak iti piano lesson ita bakasyon. Kaya't kung amin ti makasursurong ag piano. Ay kat mabalin iho. Basta say-saya atom lakit di ti panagadal mo iti piano. Iti kasta, sana masayang ti magastos. Mami, talaga asay-saya atak ti panagadal ko. Gaputan na bayagan akayat ko at talaga ti makasursurong ag piano. Sa dino nga ron ti plano mapaginrolan iti piano lesson. At dati imbaga kanyak ti may sa classmate ko, mami. Inted namot ng tinambar ti mabalin ang makontak ijay. O di awagam nga ruden adagos. Iti kasta, makapag-enquire kan. Danica, anak, nakasagana ka ka din iti papananta. Wen papa, da kayo laangan ti or-oraya. Mapantagumatang iti laptop mo nga usaram iti panag-training mo iti computer. Kat mo bilang tamasursurong mo ti agusar iti computer. Isunto ti usaram intun addakan iti regular class. Agyaman unay kada kayo papa. Tauray ang pundak laeng. Ipapaayulat tadagiti kasapulak. Nagasat akunay. Gaputada kayo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga adoptive father ko. Ipatpatag kayo unay, papa. Ipatpatag ka unay, Danica, anak. Nagasatakmat. Gaputain pa ay nakati Diyos kanyak. Gapukan ka, napadasak ti agbalin amay sa nga ama. Kat ikarik,
Aramidek amin akabaalak. Tapno agbalin na pintas ti masakbayam. Nga uray no saan ka makakita. Insan sanay, nakapanaw ka din, da Sir Eduardo, kandani ka? Waninsan, tapampanaw da. Ay, kasta ka day. Diyak na si putan ti ipapanaw da. Gaputa makumikumакmat ngamin ngagdaldalo si Gisalas. Amo minsan, nagasat ni Dani ka. Gaputa uri na may sa abulsag. Ipatpatiglat ni Sir Eduardo. Saan na nga ibain nga anak? Kinapudno na. Saan apudpudno nga anak ni Sir Eduardo ni Danica? Ampon na laeng. Ha? Nakita mi idi ni Danica iji palingke. Nga ong-ongtan ti may sa atendera. Adi naman lamait ka ni ti uray may sa laeng at tinapay. Iso aday jay. Tinulungan ni Sir Eduardo. Agingga, ana panunot ng ampunan. Ay, kasta kaya. Madamag ka man insan. Awan ka ni ti asawa ni Sir Eduardo? Ay, awan asawa na. Gaputa sipod nagsina da, iti sigod akaayan-ayat na. Saanan anak kinubya? Kataging ka ita, ti sigod akaayan-ayat na pailaeng, ti ay-ayaten na. Dino ading ko, nagadumot ng tilinutom asidaan. Ada ka di okasyon ita. Awan manang. Apay, nalipatam ka din? Ti anya. Kat no kasangay mo ita. Madinsa na itala. Agkabaw kan samet ten manang bilinda. Na, kastaya. Uray tipik sa ita, nalipatak pa yun. Ay, kastoy sa talagan ti bumakit. Isungadutin sa ganak amakan, ta ita ti panagsubli na iti agiinak di ti balay. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno adamot ka duata nga ag-celebrate iti kasangay ko. Naragsa ka pa nagkasangay mo manang. Urayam lang terigalumikan ka ha. Napanpay ngamin kat gimatang na bakit iti sagot mi parakan ka. Ita tanagatang tantilaptap mo. Mapantamang bit gumatang iti cake, Danica. Uray naklangan ni Jay Lugan. Tapno saan kan amarigatan amagna. Okay, papa. No kastati ko nayo. Apay agumatang kayo iti cake. Tapno adda pagsasangwan tayo merienda kada Isadora kan sani. Kan maysa, special da ito nga aldaw para kanya. Ha? Apay, papa. Adda ka di okasyon ita? Awan, anak. Isu nga special kanyak da ito nga aldaw. Gaputa kasangay ni Belinda. Kan iti mismo akasangay na. Ipanangsungbat na iti ayat ko nga edat-daton ko kankwana. Kasta ka di, papa? Isong matlagayam akasla inspirado kayo ita. Gaputa malaglagip yumanen ti sigod akaayan-ayat yo. Sige nga rin, papa. Ingkay gumatangan iti cake. Tapno makaawid tayon, ijabalay. Wow! Nagimas matan to'y cake ngayon sangput yaw, sir. Adda pa'y nakasurat a happy birthday. Asino ka diti agkasangay ita? Ita ti kasangay ti sigod akaayan-ayat ni papa, manang. Ha? Isada ita, sakbay anagawid kami. Dimagas kami agim matang iti cake. Talaga mo't anak po mo ti panagayat yo iti sigod akaayan-ayat yo sir. Bilibak ka na kayo. Gamuta iti lasod kinasurok at talo adikada. Saan kayo lataan na addaan iti sa bali anobya? Siguro na ita kan ni Insan Isadora. Anya? Nukasta. Adin inistoryaan da gayam kan ni Isadora. Kabayatan ti kaawan mi dito'y balay. Hala ka, manang Isadora. Ungtan ni papa. Ha? Saan mat, iha? Saan nga agungat? Nagrabaho mat tan tirason, tapno agungat at kan ni Isadora. Malakit din. Merienda tayon.
Italaang manan nga irwar mo ti laptop mo, Manang Belinda. Saan ka ni Anay ita laptop ti inosar mo, hindi mangisursuro kay ti may nga eskwelaan iti abroad? Wen, naimbaglaangan, tada ti offer kanyak a seminar iti computer para kadagiti visually impaired iti abroad. Kat iso ti makagapo, no apay anasursurok ti agusar iti screen reader. Talaga moderno itan ti panawan. Uray gayam nagiti bulsak nga estudyante kat high-tech matan ti gamit na. Huwan ading ko, dakkel atulong ti teknolohiya kadakwada. Iti kasta, saan dauna yun amarigatan. Iso nga aramidak mo ti amin nakabaelak. Iti kasta, makatulong akmet kadakwada. Isadora, Sani. Adto iti sweldo yo